En este vídeo, hablaremos de medicamentos para la tos con flema. Veremos los principios activos, y los productos en el mercado, que se pueden adquirir en farmacias sin receta médica. Tenemos tres clases de medicamentos: mucolíticos, expectorantes, productos naturales. Los mucolíticos diluyen la mucosidad y la flema, para hacerla menos viscosa y facilitar su expulsión. Están presentes como productos orales, tabletas, jarabes, o aerosoles. Hay muchos productos, y aquellos con OTC escritos, están disponibles como medicamentos de venta libre en España. Luego veremos los productos en el mercado. Los ingredientes activos son: acetilcisteína, que es un derivado del aminoácido cisteína; Ambroxol, que también tiene un efecto anestésico local, por lo que se utiliza en algunos comprimidos para el dolor de garganta. Puede irritar la mucosa gástrica, por lo tanto, precaución en personas con úlcera gástrica o problemas similares. Luego hay otros: bromexina, carbocisteína, erdosteína, mecisteína. El manitol nunca se usa, pero por inhalación tendría este efecto, pero normalmente se usa como un laxante osmótico. Luego tenemos sobrerol, y tripsina, que es una enzima. Luego tiloxapol. Hay también el vapor, muy útil, por ejemplo, como fumigaciones. La clásica olla con agua caliente, y se puede también usar agua y solución fisiológica vía aerosol. Son remedios antiguos, y muy efectivos, y sobre todo sin efectos secundarios. Veamos qué existe en España en el mercado. Tenemos muchos productos con acetilcisteína, y también muchos con Ambroxol, y alguno con bromexina. El Cortagrip lleva tripsina, y Fluimucil Complex también tiene paracetamol para dolor y fiebre. Ahora vemos los expectorantes, que aumentan las secreciones líquidas de las vías respiratorias, y promueven la eliminación y expulsión del moco. Las sales de amonio y la guaifenesina también tienen un efecto mucolítico, expectorante, mucorregulador y mucocinético. Algunos también consideran que el sulfoguaiacol tiene un efecto mucolítico. El último, la tipepidina, también tiene un efecto sedante sobre la tos. En el mercado en España, solo tenemos productos con guaifenesina, Iniston expectorante y fórmula Spec jarabe, que solo contienen guaifenesina, y Iniston expectorante y descongestivo, que también contiene un antihistamínico anti-H1. La triprolidina, para estornudos y secreción nasal, que causa somnolencia, y también contiene la fenilefrina para la congestión nasal. Luego hay un producto con paracetamol cuando hay dolor y la fiebre. El Inistolin pediátrico expectorante para tos con flema y congestión nasal. Los últimos tres contienen un expectorante y un sedante de la tos, que por ejemplo, podría usarse antes de acostarse, cuando la tos perturba el sueño. Siguen los productos naturales. Hay la resina de benjuí, que se extrae de una planta, y también contiene ácido benzoico, que tiene propiedades antibacterianas y antifúngicas. Luego otra resina, el bálsamo de Tolu o Perú, que siempre es expectorante. Algunos también le atribuyen un efecto mucolítico. Hay eucaliptol, aceite de eucaliptus, que se puede utilizar con precaución en niños menores de 4 años. La ipecacuana, que tiene un efecto expectorante, pero que se utilizó en el pasado para inducir el vómito en caso de intoxicación o envenenamiento. Sigue el regaliz con un efecto expectorante. Al final tenemos vapor, agua, y solución fisiológica, que hemos visto antes, y que podemos incluirlos entre los remedios naturales. Hay muchos productos disponibles en farmacia, y también en los herbolario. Al final, los recuadros verdes, con enlaces para encontrar rápidamente, productos disponibles comercialmente, que sean útiles en caso de una combinación de síntomas. Por ejemplo, vemos estornudos, secreción nasal, con congestión nasal, y con tos con flema. El producto disponible es Iniston expectorante descongestivo jarabe. Espero que disfrutes el vídeo. Hasta luego.